Hai, apa khabar you all petang-petang ni? Saya petang ni menemani dua orang anak saya ke taman sebelah rumah je ni. Take break kejap. Tadi baru saja lepas buat e-filing. You all yang kerja makan gaji ni dah buat e-filing? Make sure you buat sebab last April kan. Reminder. Saya pun kawan-kawan yang remind. Dah buat e-filing belum? Okay. Petang ni saya nak share tentang stres. Kalau you all perasan dekat saya punya profil kan, saya kata saya nak membantu wanita untuk tetap bahagia dan tenang walaupun super busy dan dikelilingi dengan stres. Orang yang stres ataupun kita sendiri yang stres. Macam mana nak maintain kita punya composure walaupun keadaan sangat mungkin kita menghadapi tekanan kerja, mungkin tekanan keuangan ataupun tekanan-tekanan lain dalam hidup. So macam mana kita nak merasai ketenangan walaupun dalam keadaan yang tertekan. Hai Nurhaizan. Okay, hai Nadia. Khabar Nadia? Saya tengah menemani dua orang anak saya ni tengah bermain. So saya live kejap. Just nak share sikit. Okay, hai Aini. Hai Rubia. Okay, saya baru lepas buat e-filing. So just take break kejap. Teman anak pergi taman kejap, nak share something lah. So pada saya lah, saya ni selama ni adalah orang yang mudah sangat terkesan dengan stres. Mudah panik, kadang-kadang boleh bawa kepada anxiety lah sebab banyak sangat terlalu banyak benda yang kita fikir, benda yang kita nak capai, benda yang kita kejar kan. Biasalah kalau especially kita ni mak-mak kan, lagi banyak nak kena fikir. Banyak dalam perancangan kita kan. So benda tu boleh memberi impact lah. Sebab kita kerja, kita juga adalah ibu, kita juga isteri. So banyak benda yang kita nak kena manage. So saya nampak satu benda yang merubah, maksudnya satu rutin ataupun benda yang saya buat. Bila saya buat, saya dapati saya lebih merasa ringan dan kurang stres adalah bila saya mula menyedari apa perkara yang saya dah ada ketika ini yang dulu saya tak ada. Sebab punca utama stres ni yang saya notice adalah punca stres yang utama adalah bila saya kurang bersyukur. Bila saya tak menyedari apa yang saya dah ada sekarang, ataupun saya tak menikmati apa yang saya ada sekarang. Bukanlah tak menikmati langsung, maksudnya kurang menikmati ataupun kurang being present. Saya tak being present dengan apa yang saya dah ada. Contoh kalau kat saya ni, kalau dulu saya PJJ dengan suami. Okay, saya PJJ selama hampir 10 tahun. So masa tu dia punya tekanan dia adalah saya merasakan saya sangat penat bila kebanyakan urusan rumah tangga, urusan anak-anak saya kena uruskan sendiri. Saya kena buat sendiri.
Sebab husband hanya ada available pada hujung minggu. Hai Samdida, Wati Hezri, Julie, Adira. Okay. So bila saya duduk berjauhan, itu saya punya cabaran lah. Okay. Tapi bila saya duduk bersama, bukan kata tak ada cabaran. Saya still ada cabaran. Cabaran dia ialah nak adapt dengan suasana baru. Nak adapt dengan suasana baru. Banyaklah saya still kena uruskan penempatan anak saya, sekolah, banyak benda juga. Bukan kata tak ada tekanan. Tapi bila saya syukuri, saya dapati okey, alhamdulillah, dulu aku duduk berjauhan dengan suami, sekarang ni dah dapat duduk sekali dengan suami. So saya syukuri benda-benda tu. Itu adalah salah satu impian sebenarnya yang dah tercapai. Jadi bila saya ingat balik momen-momen ataupun keadaan saya dulu dan sekarang, saya rasa lebih bersyukur. Saya melihat kepada apa benda yang dulu aku tak ada, sekarang aku ada. Jadi dengan bersyukur apa yang saya dah ada ni, saya akan jadi lebih ringan. Saya rasa macam, ya Allah, terima kasih ya Allah kerana telah memberikan aku kesenangan ini, yang mana dulu aku tak dapat benda ni, sekarang aku dah ada. Kita ni kan manusia mudah terlupa. Kita kadang-kadang mudah terlupa kan. Jadi bila kita lupa akan benda-benda yang kita dah dapat, yang dulu tak ada, itu yang menyebabkan kita stres. Kita stres sebab kita memikirkan benda yang kita tak dapat lagi, dan kita mengabaikan benda yang kita dah ada. Benda yang tak dapat kita fikir. Satu lagi itu sebab saya kata, satu tak bersyukur, satu lagi tak menikmati. Kita tak menikmati, tak being present dengan apa yang kita dah ada sekarang. Kita asyik fikir benda yang akan datang. Aku tak dapat lagi benda ni, aku tak dapat lagi, benda ni pun tak tercapai lagi. Aku nak kena kejar ni tak dapat lagi. Jadi kita always kita punya mind ni selalu ke depan, forward kan, sampai kita tak boleh menikmati masa waktu sekarang ni. Kita tak menikmati waktu sekarang ni sebab kita always berfikir, apa nak buat lepas ni. Jadi benda tu akan jadi keep on, kita rasa tak puas hati lah. Kita akan rasa tak puas hati, ni tak capai lagi, ni tak capai lagi. So itu yang akan menyebabkan kita stres. Sebab satu tadi, kita kurang bersyukur. Bukanlah kata kita tak bersyukur, tapi kita kurang merasai syukur sebenarnya. Bila kita bersyukur, sebenarnya banyak sebenarnya hadiah-hadiah yang Allah datangkan kepada kita, yang mana kita tak sedar. Kita tak sedar sebab kita tak hadir. Kita tidak menikmati hadiah tersebut. Macam kita, kita nak makan sesuatu, kita dapat. So kita dah dapat, itulah kita kalau kita tak bersyukur, kita tak being present, kita rasa dah dapat, lepas tu dah, that's it lah. Sebab kita tidak menikmati, jadi kita tak rasa tak be mindful dengan apa yang kita dah dapat tu. Sedangkan Allah bagi tahu yang dalam Al-Quran, siapa yang bersyukur, aku akan tambahkan lagi nikmat kan. Allah akan tambahkan lagi nikmat. Itu bagi mereka yang menikmati apa yang ada sekarang. Jadi pada saya sangat deep lah sebenarnya. Nak cakap pasal syukur ni, dia bukan sekadar di bibir, alhamdulillah, bukan sekadar kita tulis, bukan sekadar kita melafazkan. Sebenarnya syukur ni melalui kita punya tindakan, melalui kita punya perasaan, melalui kita punya yelah, tindakan, perasaan itulah yang boleh membuatkan kita rasa lebih deep kita punya kesyukuran tu. Dia syukur ni bukan sekadar benda yang besar sangat, benda yang kita rasa kecil. Sekarang ni Allah bagi kita sihat. Kita bagi sihat. Waalaikumsalam. Zira Rahman, terima kasih. Roslina Ina,
Syira Dira, waalaikumsalam. Buat apa tu? Hai Julie. So pada saya syukur ni dia ada layer dia. It's not about okay aku bersyukur hari ni aku hidup, aku bersyukur. Kita boleh cakap macam tu, tapi how deep you rasa kesyukuran tu? How deep? Benda tu sangat susah saya nak gambarkan sebab saya sendiri pun masih praktis. Saya masih praktis. Kesyukuran ni saya praktis. Bukan sekadar saya kata okey alhamdulillah dapat makan, alhamdulillah hari ni dapat bermain-main dengan anak. Okeylah, tapi how deep you punya feelings tu. Okey. Itu menggambarkan, itu yang menyebabkan akan membawa you kepada rasa keringanan. Rasa keringanan yang mana yang akan mengurangkan you punya stres tu. Kita stres sebab kita rasa beban. Tapi bila kita syukur, energi syukur ni akan membawa kita rasa lebih ringan. Apa yang beban yang kita bawa tu semakin ringan dan hampir tak terasa. Sebab tu pernah dengar tak orang kata count your blessing. Count your blessing. Hari ni apa yang you syukurkan? You listkan apa yang you syukurkan. Daripada pagi you bangun tidur sampai sekarang, at this moment. Apa yang nikmat yang you dah ada. Bila you tengok balik nikmat-nikmat yang Allah bahagi tu, ya Allah, subhanallah. Kalau betul-betul you buat lah, kalau you being present kan, kita akan rasa lebih relax. Kita rasa sebenarnya Allah bagi banyak kat kita, tapi kita tak menikmati sebab kita duk fikir benda yang tak ada. Jadi kita stres tak tentu pasal, kan? Kita jadi stres tak tentu. Dan satu lagi, kita juga tak bersyukur, kita juga stres sebab kita ni too hard on ourselves. Ni saya rasa saya sebut banyak kali dalam live saya. Saya suka part ni sebab saya dulu bukan macam ni. Saya dulu orang yang kuat komplain. Orang yang kuat yalah banyak tak puas hati. Suka blame diri. Kalau buat silap suka blame diri. Bila dah blame diri, rasa diri ni mangsa, mula nak menyalahkan orang lain. Itu adalah saya punya pattern lah. Dan saya tak kata benda ni dah hilang terus daripada diri saya. Masih ada. Tapi bila saya amalkan, buat gratitude kan, being present, dan saya amalkan self-love. Saya amalkan self-love. Self-love ni, cakap pasal self-love ni, dia pun sangat deep dan broad sebenarnya. Okay. Bila you stress, you akan kalau you tak pandai kawal, dia akan jadi you rasa diri you mangsa, ataupun you akan rasa orang lain pemangsa. You akan rasa orang lain buat you, orang lain lah punca you jadi stres. Ataupun you blame yourself, I'm not good enough. Itu contoh bila you kritik diri you. I'm not good enough, I'm not a good mother, I'm not a good wife, I'm not a good kalau saya ni, kalau student saya fail ke apa, I'm not a good lecturer. You put the blame on yourself. Itu sangat, itu antara benda-benda yang menyebabkan kita rasa stres. Sebab kita letakkan semuanya atas kita, ataupun kita merasakan orang lain penyebab kita rasa stres ni. Kita play victims. Sebab apa kita jadi macam ni? Sebab apa kita jadi kita rasa diri kita mangsa, kita rasa orang lain pemangsa? Sebab apa? You rasa sebab apa? Hai Nori Hamzah, Ina Nabila, Hani. Hai Faiza. Ni kawan lama ni. Salasia Tahir, Shindira. Okay. Kenapa kita jadi mangsa? Kita rasa kita dimangsa sebab kita kurang bagi perhatian kepada diri kita juga. Kita kurang self love. Kita terlalu mengejar
nak capai sesuatu sehingga kita abaikan diri kita. Kita abaikan diri kita, kita rasa penat, kita rasa kita dah buat terbaik tapi tak tercapai lagi. Kita terlalu berkeras dengan diri kita sendiri. Kan? Lepas tu bila kita dah berkeras dengan diri kita, kita kritik diri kita, kita rasa orang lain tak sayang kita. Kan? Kita rasa orang lain tak faham kita. Aku dah buat macam ni. Aku dah usaha macam-macam tapi orang tak hargai aku. Orang tak nampak effort aku. Macam-macam akan timbul. Kan? Itu antara yang saya selalu lalui selama ni. Saya takkan share benda yang saya tak lalui. Saya takkan share benda yang saya tak lalui. Bila anak tak jadi macam ni, kita rasa macam, kenapa anak aku macam ni? Aku bukan ibu yang baik. Aku marah anak aku. Sebenarnya kita dalam proses. Setiap orang ada proses. Guru saya selalu berpesan, kita punya mistakes, kita punya past mistakes, kita punya kesilapan, there's nothing wrong. Semua tu adalah guru terbaik. Kalau you tak pernah buat kesilapan, macam mana you nak dapat solusi? Ada sebab kenapa kita buat kesilapan. Ada sebab kenapa kita jadi macam tu, macam ni. Sebenarnya Allah nak suruh kita belajar sesuatu. Kalau kita tak pernah buat silap, kita tak akan faham orang lain yang buat silap. Kalau saya tak pernah stres, saya tak akan faham orang yang stres. Saya akan judge dia. Dulu, kenapa saya rasa sebab? Dulu, bila masa saya PJJ dulu, saya terlalu banyak benda yang menekan saya. Yelah, saya dengan anak 4 orang, saya kena manage sendiri. Okay, banyak benda yang saya pendam. Tapi Alhamdulillah saya ada kawan-kawan yang membantu. Okay, jadi, tapi sekarang saya syukuri pengalaman-pengalaman tu sebenarnya. Dia memberi saya satu kesedaran. Jadi satu kesedaran, satu pelajaran. Jadi bila saya tengok sekarang ni mana-mana ibu yang PJJ, isteri yang PJJ, saya faham sangat apa yang mereka lalui, apa yang mereka rasai. Sebab saya pernah rasai benda tu. Dan kita akan jadi lebih belas kasih pada orang yang macam tu. Dulu masa saya PJJ dulu, saya pernah saya kelihatan sangat kalut tau. Saya kelihatan sangat kelang kabut. Sebab mana nak pergi ambil anak, nak hantar anak, lepas tu nak balik masak ke kan. Kalau suami balik hujung minggu nak kena masak lah. Ataupun hari-hari biasa pun ada ketika saya kena masak. Mana nak uruskan bila cikgu panggil kat sekolah, ada program ni, anak you hal kat sekolah, anak you jatuh, kena pergi kat sekolah. Lepas tu anak nak masuk anak nak masuk pertandingan, semua saya kena uruskan sendiri. Kan? Jadi kita penat. Orang yang tak melalui ni, dia akan tengok kita, kelang kabut je kau. Kalutnya kau. Sampai pernah orang menggelarkan saya Bushra Keke. Apa maksud Bushra Keke? Bushra kelang kabut. Saya pernah dapat gelaran tu. Sebabkan saya sangat kelang kabut. Panik. Bukan panik lah, maksudnya saya berjalan lebih cepat. Saya tak boleh nak hiraukan sebab saya kena manage orang lain yang ada pasangan ataupun keluarga yang dekat. Mereka ada pembantu yang untuk membantu mereka untuk handle anak-anak dan lain-lain perkara. Saya banyak buat sendiri. Masa tu saya memang rasa macam tak tertanggung lah, tak terkawal. Bukan tak terkawal, maksudnya saya ada ketika, ada masanya saya akan spend banyak masa di
bersama anak-anak, untuk urusan anak. Mungkin kalau kadang-kadang bila lunch hour, orang lain boleh keluar dengan klik, saya kena terpaksa pergi uruskan anak, ambil anak semua kan, nak hantar pula pergi tuition dan sebagainya. Jadi kalau saya tak alami momen-momen tersebut, saya tak akan faham orang lain, dan saya mungkin akan judge sebagaimana orang judge saya sebelum ni. Support system, yes. Erin Hazari, yes. Nadira Saleh, terima kasih watching. So, saya rasa ini bukan masalah saya seorang. Ia adalah cabaran sejagat. Wanita sejagat. Kan? Saya rasa ramai je yang macam saya. Dan cuma bila kita dah lalui, kita akan lebih memahami, dan kita sampai satu tahap bila kita dah stabil, kita akan rasa sangat bersyukur dengan apa yang kita ada. Kalau tidak, kita take it for granted. Saya fikirkan kenapa Allah beri aku PJJ selama hampir 10 tahun. Bila saya fikir balik kan, ya Allah, rupanya bila saya duduk sekali, saya lebih menghargai. Saya rasa, oh, begini nikmatnya duduk bersama dengan suami. Bila saya boleh bergila-gila, outsource kat dia kan. Bila ada urusan anak sekarang ni, dia boleh take over certain thing yang saya macam saya tengah sibuk ke apa, dia boleh take over. Jadi saya rasa keringanan tu. Dan dengan support dia, dengan dia ada hari-hari dengan saya nampak anak saya lebih ceria. Kalau dulu selalu tanya, bila ayah nak balik? Sekarang ni mereka dah jumpa ayah hari-hari, mereka tenang. Saya pun rasa happy bila anak-anak happy. Jadi kita lebih mensyukuri apa yang kita ada. Kita lebih menikmati. Jadi apa pun yang you hadapi sekarang, stres, tekanan apa pun, cuba renungkan balik dalam diri. Apa yang dulu yang you all tak ada, tapi sekarang you all dah dapat. Hai Erin, hai Fazila, hai Hamimah, Ita. Okay, cuba renung sejenak. Bila you rasa diri you tak cukup bagus, you rasa keadaan tak adil, you rasa dunia ni tak adil untuk you, cuba duduk diam-diam, renungkan kembali. Betulkah yang sebenarnya Allah tak adil? Atau kita sebenarnya tak menikmati apa yang kita dah ada? Yang dulu kita tak ada, sekarang kita ada. Kita tak menikmati. Kita tidak menikmati hadiah yang ada sekarang. Kita hanya fikir yang kita tak dapat. Ataupun kita duduk fikir benda yang lepas, kesilapan kita yang lepas. Kita duduk kutuk diri kita. Kita rasa malu. Kita rasa terhina. Ataupun kita rasa kita rasa tak best dengan diri kita. Mana ada orang yang yang terus mana ada orang yang perfect terus hidup dia. Hidup ni kita ada, dipanggil dia ada stages dia. Ada dia punya ni. Hidup ni ada musim juga. Okay? Peringkat hidup pun ada musim-musim dia. Ada musim kita akan down, ada musim kita akan happy. Benda tu silih berganti. Sebab apa ada benda ni? Sebab Allah nak kita mensyukuri. Kalau kita tak rasa kesusahan, kita tak akan rasa nikmatnya kesenangan. Kita mungkin akan take it for granted. Kalau saya daripada dulu senang, kalau saya daripada dulu saya daripada dulu semua dah diuruskan dengan baik, saya tak akan rasa bersyukur apa yang saya ada sekarang. Saya tak akan mensyukuri pembantu rumah saya yang ada sekarang, yang sangat setia dengan saya. Alhamdulillah, dia dah berapa kali dah nak balik. Sebelum ni dia sepatutnya dah balik, tapi dia stay dengan saya lah, mungkin sebab COVID apa semua. Tapi Alhamdulillah, dia tetap berkhidmat dengan baik. Saya takkan bersyukur benda tu kalau saya dah dapat daripada awal.
Yes, waalaikumsalam Rahanum. Okay, saya rasa cukuplah dulu setakat ni. Petang ni saya rasa deep sikit perkongsian saya ni. Tapi saya harap ada manfaat, ada benda yang boleh membantu you. Bagi mereka yang mungkin menghadapi tekanan sekarang ni, yang mungkin menghadapi cabaran, saya doakan anda bertumbuh dengan lebih hebat. Disebabkan cabaran tu, anda mendapat solusi, anda mendapat jalan keluar, anda lebih bijaksana, anda lebih mensyukuri. Saya doakan anda lebih berani lepas ni dengan cabaran-cabaran yang anda hadapi. Ya, saya dah rasa uruskan anak seramai 4 orang sendiri sampai kadang-kadang menangis bawa kereta. Saya pernah aksiden sebab terlalu letih masa mengandungkan anak nombor 3. Saya pernah aksiden. Bukan sekali lah aksiden, several time aksiden sebab kepenatan. Sebab terlalu penat. Masa tu saya tak boleh buat apa-apa. Pergi balai polis pun kawan tolong bawakan. I have no one. Tapi Allah hadirkan juga kawan-kawan yang membantu. Alhamdulillah. So, kadang-kadang bantuan tu Allah tak hadirkan. Bantuan tu bukan daripada suami, bukan daripada keluarga, tapi mungkin daripada makhluk Allah yang kita tak kenal pun. Subhanallah. Yang kita tak tahu siapa-siapa Allah datangkan bantuan. So, jangan putus harapan. Apa pun cabaran. Mungkin masalah kita tak sama. Dan saya bersyukur sangat sekarang ni saya ada circle, Cleopatra Circle. Saya ada mentor. Saya jumpa mentor saya pun, Diana Tahir. Saya bermula dengan join kelas Puan D. Sebelum ni mentor saya banyak tekankan benda basic, paling basic. Kesyukuran, gratitude. Apa yang anda syukurkan. Saya percaya ini adalah basic. You nak bertumbuh lebih maju dalam hidup you, tak kira dalam bisnes, dalam hubungan, dalam career, benda ni basic. Apa yang you syukurkan? Yes. Syukuri apa yang ada, itulah bahagia. Betul Nadia, betul. Nadia adalah student saya di Melaka. Saya sekarang Nadia, saya berada di puncak alam. Okay. Saya rasa itu saja. Okay. Mungkin siapa yang tengah stres sekarang ni, cuba renungkan apa yang you ada sekarang. Syukurkan apa yang ada dulu. InsyaAllah Allah akan bagi jalan keluar kat you. Saya dulu bukan macam ni. Saya dulu kaki komplain. Saya dulu kaki menyalahkan. Cepat je mulut saya ni nak komplain. Sekarang saya pause. Saya belajar untuk pause. Bila saya dah belajar ilmu kenal diri ni, saya join Cleopatra ni, saya dah kenal map saya. Saya tahu pattern saya. Saya belajar untuk pause. Sebelum saya nak komplain, sebelum saya nak marah orang lain ataupun menyalahkan orang lain ataupun kritik diri, saya pause dulu. Tarik nafas. Renungkan. Okey. Terima kasih semua. Hai Linda. Terima kasih semua. Saya harap kongsian saya petang ni memberi aha kepada you. Mungkin
Allah hadirkan saya di sini dan Allah gerakkan hati you untuk melihat, menonton live saya petang ni untuk memberi message kepada you. Saya bukanlah motivator, tapi saya nak share apa yang saya dah rasai selama ni dan saya tergerak hati untuk share petang ni. Dan kebetulan you melihat, tentu ada message yang Allah nak sampaikan melalui saya. Saya adalah alat memberi pesanan kepada anda semua. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.